Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Apolisi ati anthu atatu omwe awanjata powaganizira kuti ndi omwe akhala kupha anthu asanu ku area 25 ku Lilongwe, komanso kuba avomereza okha kuti adatenga mbali pa ziwembuzi. Izi ndi malingana ndi mneneri wa polisi mdziko muno Apita Kalaya, yemwe walankhula izi polisi ya Kanengo itanjata anthuwa omwe akhala akukhumatitsa anthu okhala ku area 25 kamba ka ziwembuzi. Kalaya opempha anthu mdziko muno kuti apitirire kugwirana manja ndi apolisi kamba kuti apolisiwa amadalira kwambiri kutsinidwa khutu ndi mzika kuti agwire ntchito yawo bwino. Pakadali pano oganiziridwawa akuyembekezeka kukaonekera ku bwalo la milandu lachiwiri. Atagwidwa kumapeto a sabatayi, atatuwa lolemba anatengera apolisi kumalo komwe anachitira chiwembucho ndi kumaonetsa momwe amapangira. Eu vou fazer com vocês. Ye JBK uganiza bani Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.